Iya begulai baru kitai peninga ba tusun 38 ke sekali tu. Tadi ku udah nganjung tusun 37 sentang penatai nyebur sebayan ba mua dua iku menyanak nya deh Bujang enggau apai iya ka penda nyebut nya tadi Bujang laban sida iya empai betusut empai betanya ke sapa nama. Au ah nyaram. Nya alai aram. Ukai nya aram. Nya alai aram kitai nyambung baru ba tusun 38 ke sekali tu. Ingat menyadi au anang aaa nama nya tadi anang enda nitih ke ripih kitai mending ke iya. Ti kitai mending ke tu ti bedau bedau aaa mending ke 37 surut baru au ngambi kita nemu. Em. Nya alai seduai dua nya tadi ke meda laki ke bediri ganggam amat besai amat tubuh. Seduai empai lalu pechaya. Tang laban nyabur sebayan ke madah tubuh iya nadai balut darah nadai megai senyata semua. Anang takut duai donggal. Ti seduai dinangi ke aku ke bediri duduk ga aku. Peda nyabur sebayan nuduk ke diri empu. Nya mapai tuai tadi mansang semak sekira ke meh dua kali iya nyingkang. Entara iya enggau nyabur sebayan ti depa enggau depa kitai ke tuai tu kira dua depa. Dia dep tuai tadi bejaku. Enti dukai munsuh unggal anang ngachau pejalai kami duai menyanak, lak ke kami duai laban menua kami diatu benung tasah dalah ke munsuh. Enda patut enda ninga ragak nya dia. Benung orang nya dia. Pia ko apai tuai nya bejaku. Iya ketegal nya maku datai unggal. Aku ke ninga ari sepiak munggu. Nya aku meda asap mega rumah panjai kita udah bebagi dua. Nyu tekenyit apai tuai nya ninga nyabur sebayan nemu. Apo nama udah datai din tu unggal? Enda ku datai din tu unggal tang aku meda meda ari belakang munggu. Aku lalu nanggung tubuh diri empu nya aku meratika. Enti ulih unggal. Nulung kami menyaup kami. Enda bekeni ke ku nyaup dunggal ngepan senyata pengayau semua nadai aku tu. Tubuh amat besai depeda besai ari seduai. Tang dini aku ulih nyaup lebih ari nya. Depeda mansang apai tuai nya dia da apai tuai nya enggau jaku sinu apai tuai nya bejaku ngagai nyabur sebayan. Nadai tunga nadai tuju meh menua kami unggal ketegal bebut kereta berebut ke adan sepadan tanah di menua kami ditu. Deburu kami unggal deburu berumah ari tanah tu. Ga dipadah ke menua tu dipegai Raja Labung Sekabung Bebaju Besi. Menua peruai langit landai baka bingkai tanggi layang enda tau dikembuan enda tau idup orang bukai. Deburu iya asuh lari tang tuai kami enggai laban tuai kami udah madah munyi tu. Ditu endur kami ada ditu endur kami menchelak leka mata ditu mendur kami beridup nyentuk ke seput kami padam. Ngenggai Raja Labung unggal laban Raja Labung ke bekuasa laban iya ke lebih agi ari orang bukai. Mayuh rumah panjai de ngeturung pendiau langit Labung tu unggal tang tu baka diatu. Iya nyerang ngayau ngalah ke menua kami berebut ke tanah berebut ke buah berebut ke munggu berebut ke kayu. Semua tinting deka diperambing ke iya dambi iya memagang. U nadai keresa dikereja bala rayat, bala anak, bala turun temurun tusun kami ke dudi hari ila. Tu kena tau enda detan ke kami unggal. Nya alai anang ngetan kami duai menyanak. Kapa kami duai enda parai nadai ngawa. Enti di enda ulih enggau unggal nadai ngawa laban di ukai orang datai di menua kami. Enda ibuh dek sinu, enda ibuh dek kasih, ku Unggal. Tang anang ngachau jalai kami duai. Mupuk tu igat aram, mupuk tu alak ke temuai tu ditu. Pia dek ku jaku apai tuai nya tadi. Reti nya tadi dalam mimit pekara udah ulih mayuh ditemu nyabur sebayan. Laban raja orang menua nya Raja Labung Sekabung bebaju besi ngembuan batu kudi puchau ngemali hari. Iya ngerebut kayu, ngerebut ramu, ngerebut tanah, ngerebut buah orang menua nya. Em. Reti nya sida iya aja ulih beridup, orang bukai enda tau. Apu, ni tu tai ke nyadi menyadi au. Nya alai nyabur sebayan iya lalu ngetan ke lengan apai tuai nya, berasai enda dah apai tuai nya ditangkap iya ba lengan. Tak lekat ditangkap nyebur sebayan. Meda da nyebur sebayan ke nangkap apai baka nya nya bujang lalu mansang. Mansang da bujang nya kenu ko ensera nya meduku terlalu dayun ke bujang nya tadi. Tak nadai bebah-bah nadai banti-anti. Duku ke dayun ke bujang nya tadi kenu ko ensera. Tarer pan tap ke muak ke ari lengan kanan nya bor sebayan iya ke megai apai iya nya tadi. Dinga depan tap duku nya tadi temunyi reding ke mantap besi enti mantap besi. Nyo. Nyemunyi ke mantap batu galang enti depan tap ke ba batu enda tama tubuh nya bor sebayan. Ada ngenung. Anak nya tadi enggau apai tuai ninga pantap ngelawa lengan nya bor sebayan nya tadi ke nyemunyi nya darah nadai mengkeching. Nyadi nya bor sebayan enda ringat. Nya alai nya bor sebayan bejaku munyi tu. Nemu aku ati seduai di baban igat. Nemu aku ati seduai di udah bekenya. Enda disalah mantap aku. Tang gaya pantap di diatu igat ukai pantap ke ulih munuh munsuh ke derumah panjai nya. Indah aku enda bedarah, enda telih, enda ruji. Ukai beketu pantap enti pantap kitai orang bujang berani kitai orang pengayau enggal enda baka tua ke nyimpung nyelutung enda baka tua ke nebang pinang ukai baka tua ke mantap babas repa ngapa kena maya tua bumai enda sama enda sebaka. Enti seduai deka agi idup anang mansang enggai ke baka buyah nabak ke derimpu ke api ukai beketu. Tuju seduai udah betul enda bula. Tang betul pen tuju enti pendiau kitai ukai ba agih ke patut. Nya alai beketu iya igat, beketu iya menyadi. Titih ka aku dulu. Aram. Nyadi duku dek nya enda salah iya tanggin tangkin dipunggung. Nadai ngawa. Nya menyabur sebayan ke bejaku munyi nya ngagai seduai dua. Nya. Ni. Ukai nya mai ka ngereja pengawa ke baka nya. Sigi amat jaku emparan nyabur sebayan. Ukai baka tua ke ka bumai, ka nebang, ka nebas enda sebaka. Enggai ke Baka buyah ngereja api au. Aha. Nya alai, ninga jaku nyebur sebayan munyi nya nyu teketu seduai dua. Duai pan nyu meragam ke dalam ati amat ukai munsuh mensia tu. Iya sapa deh unggal. Bangat enda tama besi. Bangat ngembuan jaku ke manah amat betipan betusun meruan. Nadai endur nyempelah. Pia ko apai tuai nya nanya ke lelaki nya. Nya alai nyabur sebayan laban iya nemu seduai dua tu ukai ga orang ke enda manah ati ga udah beterus terang munyi nya. Nya alai nyabur sebayan iya madah ke nama diri empu. Enda pun nyadi batuk. Emparan nama aku enggau. Nya aja nama aku pandak. Enti asai empai nyemetak enda mega ngawa ke dudi hari ila ti kitai agi begulai agi berimbai nemu kita nama aku sapa aku. Tang enda bula jaku aku diatu emparan nama aku. Pia dek ku iya bejaku ngagai seduai dua nya. Nyadi. Aku nyaup bukai enda aku alah enda ulih. Tang ngulu ke seduai enti ke mimit-mimit nya enda ngawa. Aram mah. Sekali agi ku nyebut duku de nya igat. Ti ulih anang ke ba punggung tadi ku nyebut punggung enggai ke dipeda orang. Kitu ke seduai. Pia ku nyabur sebayan dia ne nyabur sebayan lalu mansut ke utai ari temilah iya menyadi. Tungkus abus ke selalu dibai iya ari kelia. Jalai tungkus nya tadi lalu dipansut ke iya. Dia da seduai dua lalu da unsut iya ngena abus nya. Em. Nya meh tubuh seduai dua nya lalu bebali enda baka tubuh selama. Enda sebaka agi pendiau tubuh seduai dua nya datur nyabur sebayan. Ha? Nya alai seduai dua nya nadai ngasai ke nama-nama asai ke baka selama tang ari peda mata. Ngi nyabur sebayan tadi seduai dua nya bebali. Reti nya tadi duai bebali enda nemu diri. Ke nya ku reti digaga nyabur sebayan. Anyau seduai nyingkang nitih ke emparan nyabur sebayan nepat ke rumah panjai sida iya. Nyunda jauh da sida ke nyingkang menyadi dia da sida ninga utai ke nyu munyi ke sipat babas munyi ke pantap pasa semua utai nya tadi laban kaki orang ke mayuh amat belanda lari ari rumah panjai. Nya metubuh lima orang ke indu. Lebuh ke mansa nyebur sebayan enggau seduai dua nya tadi, lalu bejaku munyi tu, Lari wai lari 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 lari. Enda alah tan ke agi rumah kitai. Enda ibuh, enda ibuh. Bai meh uduk di dua iku nya kapa ke ngelawa rumah panjai kitai agi. Pia deka jaku. Udah ke indu. Baka ni ku nyebut nya uduk dua iku ke bai nyabur sebayan. Nya meh seduai dua nya ka bejaku, nya meh nyawa lebuh seduai ka bejaku. Nyu nyala ga nyawa seduai iya. Reti nya tadi nyabur sebayan mali seduai dua nya nyadi uduk ke debai iya. Nya. Nya alai tubuh nya tadi peda nambah baru ga mua ke ari nyin ari atas. Orang ke indu ke nyu besandik ke anak bisi ga lelaki ke tuai siku dua. Nya menyabur sebayan. Iya ke bediri nya tadi lalu enda entu nyamai ati. Huh. Nya iya madah ngagai dua iku nya, Aram. Tauka seduai di bai ngagai langkau umai kitai. Bai langkau umai seduai. Sida ke indu tu. Pia ku jaku, dia deh nyabur sebayan ngasuh seduai dua nya tadi. Ke nyadi uduk betubuh uduk maya nya lalu ngemai sida nya. Orang ke indu nya tadi lalu nitih ke uduk dua iku. Nadai meh sida nya nemu nya bujang enggau apai iya. Nyadi nyabur sebayan iya belanda ke atas ke agi. Datai iya datas nya menyabur sebayan tekenyit endar iya menyadi tekenyit amat amat. Ngai nyadi enda tekenyit, iya meda adi iya endu benang mas. Benung megai anak mit, tubuh dua iku deberap endu benang mas. Apuu. Di nya adi. Enda aku metu aka. Ngai nyadi enda chara tu. Ku ngasuh sida ke indu. Peda dinga. Nya palik deh nyabur sebayan. Jalai ke perumbus. Ke bendu benang mas mua ke ari tisi mua ke ari ili rumah panjai. Detungkat ke endu benang mas dia kayu. Nya ke dibubuk ah. Jalai ora ke indu. Ke indu bukai nya tadi tebenung nya menyadi au niti kayu nya. Ubai iya peninggi rumah panjai daripada ari atas ari langit ne baka ke enda tinggi tang tinggi enda ne. Em. Ti nyabur sebayan bediri ba tiang. Tak kira ka bisi ke mendiga depa nyebur sebayan ke atas kaki ari pala iya peninggi rumah panjai. Nya meda baka nya dia deh nyabur sebayan menyadi iya lalu mengkechit ngagai ujung tanju bilik. Tak ada bubuk iya pintu nya tadi. No. Iya lalu tama ngagai bilik ke ujung sekali nya muak ari ili nya aja bedau endur munsuh bepupuh. Tama iya dalam nyin nya iya meda endu Ilam, bini pengayau Ranggi, majak mesul ngasur ke bala orang ke ari bilik, bala orang ke indu ke laki ke tuai. Dia deh nyabur sebayan lalu nangkap berapa iku kasuh nepan ba iya. Udah nya menyadi lalu nempalung kediri tubuh iya. Tu aja meh chara dulu. Huh. Nya meh ulah sida tu tadi nyentuk ke bala reka anak mit ke indu semua nya ulih memagang. Pengaga endu benang mas sigi gaga. Tas pengudah duai endu ilam ke ngereja pengawa nya tadi nya menyabur sebayan bejaku enggau iya. Bejaku enggau endu benang mas. Ni bala orang lelaki ke bukai. Benung ngetan ke menua din endur sida iya ditangkap bala munsuh. Nya alai nyabur sebayan lalu bejaku ngundur benang mas ngundur ilam. Seduai nganti aku ditu. Aku merati ke dulu. Nya menyabur sebayan niki iya menyadi ari sadau. Sadau bilik ke mua ari ili keterubah nya. Lebuh iya ke ninjau ari atas sadau. Dia iya meda bala orang ke laki mayuh endar tangkap bala munsuh. Nya iya meda tubuh siku tuai munsuh. Em. Amat besai tubuh iya nya. Nyadi labung iya, sekilo labung enda nemu ku agi. Tak ular tedung muak ke ari atas. Patut nya kumbai orang Raja Labung. Em. Raja Labung Tedung. Sengkabung bebaju besi, amat bebaju besi enda bula. Nadai nya lah pantap tubuh iya. Sekira ke mah enti dibanding ke tubuh enda jauh tubuh Raja Labong Tedong tu sekabung baju besi tu enggau tubuh aki iya Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang de Panggau Libau. Haa. Pia mega orang ari menua Raja Labong Tedong tu mayuh endar. Bujang berani ke berantu. Semua labung sida nyelai memagang tak belit ke ular. Ha. Bisi nya belabung ke ular belalang, bisi belabung ke ular ai macham. Mayuh nyadi temu. Nya alai bala orang ke laki bukai nyu beterangga ga tubuh ke nadai agi pala. Semua sida nya megai pala ulih diri empu lalu bisi lelaki ke ditangkap bisi 20 30 iku. Amat tu asai ka teduduk nyabur sebayan meda utai baka nya. Nya maya lalu belegadai-gadai iya nadai tu alah tan ke menua. La. Iya lalu nyurut ke diri empu. Dia daya ninga jaku aka iya emparan raja nega tasik. Aka surut dulu aka anang guai. La ke dulu. Bayak sida ke indu sida ke nembiak bisi ulih idup. Enti tua ngansak nganjak enggai ke bala orang ke tangkap nya parai. La ke dulu aka tua ngidup ke orang ke agi idup nya dulu. Nya alai ninga ke munyi nya dia deh nyabur sebayan. Iya nurun ari tangga sadau laban iya ke benung ba ba tengah rumah deh. Em laban ke ujung nyin udah angus magang. Lebuh iya ke nurun dia iya ninga munyi orang ke nyintak ke sabak. Nya iya meda lelaki siku benung iya gaya tubuh balat endar bakal. Anang irau menyadi anang irau. Ku ngidup ke dei. Au unggal bai aku unggal. Bai aku. Bai aku unggal ngagai aku parai. Nya alai lelaki nya tadi lalu dema nyabur sebayan alu mekechit ari ujung bilik. Napat ke endu benang mas enggau endu ilam iya diatu peninga semua. Nya alai tentu nyabur sebayan ngemai bala bukai nya tadi ninggal ke endur nya. Lalu napat ke langkau umai. Em tauka langkau iya ke endur orang kah umpang. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku peninga tentu kita agi uhh ka ninga tu nih uhh heh sigi baka iya sigi belala belama bala kitai ti empai ambis kitai sigi belala. Sigi baka iya. Au aha. Nya alai bisi nombor aku ba baruh nya ruang komen. Terima kasih agai bala kita ke bisi meri aku gip. Terima kasih menyadi au aha tau nganjung ngagai aku. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih.